Buenos días, mi nombre es David Henry Torres Azuero del grado 604 y voy a presentar mi tarea Derechos de los Animales. Esta tarea me fue asignada en la asignatura de Democracia. En esta tarea tendré que investigar los derechos de los animales. Como ven, ya los investigué. En total encontré 14. Lo que yo entendí en estos derechos es que si un animal va a vivir con el hombre, no hay que maltratarlo, alimentarlo muy bien, cuidarlo y no despreciarlo. Y tampoco realizar experimentos ni hacerlo sufrir físicamente o psicológicamente. En los 14 derechos hice un resumen un poco específico, se los voy a leer. Aquí, como pueden ver, aquí hay derechos, dice derechos de los animales. Este sería el primer derecho. Todos los animales tienen derecho a la existencia. O sea, los seres humanos no le pueden negar la existencia a los animales. El segundo, todo animal tiene derecho al respeto, atención y cuidados. Hay que cuidar a los animales y tenerles respeto y atenderlos por si lo necesitan. Ningún animal será sometido a tratos crueles. No hay que maltratar a los animales ni despreciarlos. 4. Todo animal salvaje tiene derecho a vivir libre. Los animales salvajes no se pueden tener en casa, ya que son animales salvajes y tienen que estar libres. Los podrían adoptar, pero tenerlos en un espacio donde ellos se sientan bien. 5. Todo animal doméstico tiene derecho a vivir y crecer al ritmo del hombre y en libertad. Hay que dejar a los animales sentirse como si estuvieran libres en casa. 6. Todo animal escogido para vivir con el hombre ha de vivir según su longevidad natural. O sea, longevidad significa dejar que los animales, por ejemplo, este gato, si vive 10 años, hay que dejarlo vivir los 10 años, no matarlo. 7. Todo animal de trabajo tiene derecho a limitación del tiempo de trabajo, alimentación y descanso. ¿Qué significa esto? Que cada animal que sea para trabajo debe tener un límite de tiempo. No hay que esforzarlos ni nada, porque así se lastimarán. 8. No se debe someter a los animales a experimentos, sufrimientos físico o psicológico. No hay que hacerlos sufrir. 9. Los animales criados para alimentación deben ser nutridos, transportados y sacrificados sin dolor. Cualquier animal que sea para alimento o bien para los humanos no tiene que ser su transporte y sacrificamiento, no hay que hacerlo doloroso para el animal. 10. Ningún animal debe ser explotado para espaciosamente del hombre. 11. Todo acto que implique la muerte de un animal sin necesidad será un crimen contra la vida. Cualquier persona que que no tenga una razón para matar un animal es un crimen de matar animales. 12. Todo acto que implique la muerte de un gran número de animales salvajes será un crimen contra la especie. Genocidio. Matar animales salvajes sin ningún tipo de razón está mal y es un crimen. Los animales salvajes pueden ser peligrosos. La contaminación y destrucción del medio ambiente conduce al genocidio. La contaminación del medio ambiente. Si contaminamos el medio ambiente, puede que los animales estén en vía de extinción. 13. Un animal muerto debe ser tratado con respeto. Un animal al morir debe ser tratado con respeto, no botarlo ni nada. Las escenas de violencia contra los animales deben ser prohibidas. No se pueden maltratar a los animales ni pegarles.
14. Los animales y sus derechos deben ser defendidos por la ley. Los organismos de protección y salvaguarda de los animales deben ser representados a nivel gubernamental. Los animales deben ser defendidos por la ley. No hay que matarlos, ni maltratarlos, ni hacerles cosas malas. Muchas gracias por su atención. Como pueden ver aquí he recortado y pegado imágenes de animales. Y pues mi nombre es Deviandrey Torres Azuero del grado 604, se los vuelvo a repetir. Y esta tarea pertenece a la asignatura de democracia. Muchas gracias por su atención y me despido. Esta fue mi tarea y muchas gracias por su atención.